Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n wass-akini n larebɛa, 17 ɣuct 2022. S lferḥ d ameqqran ara i d-uɣaleɣ akka ɣur-wen bac ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ɣef ayen yeɛnan addal, tarbaɛt n la JSK i yuraren ass-akini zdat Lbeyyeḍ dihin di Rɣaya. Ad d-nawi diɣenni ɣef kra n iɣeblan, ladɣa times i yekkren i kra n tamiwin n tmurt di Lṭerf, anda azal n 24 yemdanen ar 26 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi, 24 di Ṭṭerf, sin waqila di Sṭif, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Ihi, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-nawi ttfaṣil akkit isallen akini, akk diɣenni d acu yettrajun leqdicat ara d-yilin azekka, slazekka, akkenni ruḥet akka alamma d taggara n waggur akini n ɣuct. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi yiwet yiwet. Akka, ass-akini tella-d timlilit tis setta n la JSK, les matchs amicaux i texdem ilmend uheggi-ines i tilɣuɣa useggas akini, 2022, 2023. Tella-d timlilit akini di Rɣaya ɣef 6 d asawen, tella-d gar-as akk d terbaɛt n Lbeyyeḍ i d-yulin aseggas akini ɣer weḥric amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d tagnit anda i d-yewwi Ouattara, acḥal aya ur d-yewwi ara iswi, yerja armi yeswa, armi yeswa, armi yeswa, yeswa abrid akini, yeswa-d iswi lɛali i d-yewwi, donc, voilà, yuɣal-d, ncallah ad d-yettawi ladɣa di tilɣuɣa i d-itteddun. Aṭas n trebbuyaɛ i d-iheggan, nutni, c'est vrai, la JSK trekruti-d aṭas n yimyuraren, meɛna ula d tirebbuyaɛ nniḍen, atentad wwint-d diɣenni imyuraren, u xeddment-d bons résultats diɣenni, nwala kra n les résultats, ama d Lmuludiya, ama d CRB, xeddmen de bons résultats. Donc, ass-akini, timlilit i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Lbeyyeḍ, tɛedda, lḥaqiqa, ur yelli ara lɛeb ifazen, meɛna llant des individualités anda kra n yimyuraren ufraren-d par rapport ar wiyiḍ, wiyiḍ imahat diɣenni lḥamu akked wayen yettabaɛen, imahat d ayen i ten-yeǧǧan ḍeɛfen ass-akini, ur d-fkan ara mliḥ. D acu kan, akkagi tura la JSK turar setta temliliyin ussan-akini iɛeddan, deg mi truḥ ar Tunes teqqel-d, dihin di Tunes, terbeḥ rebɛa temliliyin, texser yiwet, yiwet i texser zdat Lɛarabi, sin yiswiyen ɣer yiwen. Timliliyin nniḍen, terbeḥ-itent zdat Ɛin Draham, tmanya yiswiyen ɣer ulac. CSC terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Lparadu, les U21, imeẓyanen, tmanya yiswiyen ɣer sin. Le PAC iḍelli terbeḥ dakini deg unnar umenzu n nuvember, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d ass-akini, voilà, terbeḥ zdat Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac, akka wen-id-iniɣ d Ouattara i d-iwwin iswi-yakini. D acu ara d-iniɣ, ma tebɣam ad awen-id-sɛeddiɣ akka kra n tegnatin n wurar n yimyuraren, ad ten-id-twalim, bla ma baneɣ-d, zgiɣ-d daki imahat, uraren, xedmen leqdic quand même d lɛali-t, akka d-tettwalim dakini. Ula d tarbaɛt n Lbeyyeḍ diɣen i texdem lmeǧhud-is bac ula d nettat ad d-tawi résultat, ad d-tawi les buts. Taggara, tfuk temlilit, akka d-tettwalim, tfuk yiwen yiswi ɣer ulac. D lfal lɛali i tilɣuɣa i d-itteddun, ara iṣeɛben, imi akka wen-nniɣ, aṭas n trebbuyaɛ i iheggan iman-nsent i wayakini, i tilɣuɣa, bac ula d nutenti ḍemɛent ad awint championnat. Donc, d acu ara d-nini, ad s-nini quand même, bien sûr, bonne chance i la JSK. Nettat i ntabaɛ mliḥ, i nḥemmel deg zik-nneɣ, am nekki, am kunwi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ad nuɣal azekka ɣef yimyuraren akk, anwi yuraren, akka am yiḍelli, aṭas, iḍelli azal n 22 yimyuraren i yessurar José Riga, u ad ass-akini ad yili yessekcem-d akkenni diɣenni un grand nombre de joueurs n la JSK bac ad iwali umbeɛd amek ara iqabel tilufa. Voilà d acu ara d-awiɣ ɣef wayakini. Qqimet-d, nettkemmil tikkelt-akini ad d-nawi ɣef iɣeblan. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem isallen n wass-akini. Akka, tessufeɣ-d ass-akini n wass n larebɛa, 17 ɣuct 2022, ɣef lewhi n 10 n ṣṣbeḥ, tenmehalt n terbaɛt la JSK, la direction de la JSK, yiwen n wulɣu anda d-twekked i yimferǧen akked l'opinion publique belli teccetka neɣ tdéposer plainte ar wexxam n ccṛeɛ n Tizi Wezzu, u twekked-d belli ayakini yella-d imi twala kra n temsal i d-issufeɣ l'audit neɣ anadi-nni iqelben di la gestion n la JSK, am akken, ɛla ḥsab akken t-id-nenna, am akken yella ayen n diri deg uselḥu n tedrimt di lɛahd n tnemhalt iɛeddan uqbel. Tenna-d ayakini icudd ɣur ladɣa aneqqel n yimyuraren s ttawil n devise. Voilà. Ayakini, donc, d waki d le communiqué, akka t-id-tettwalim dakini. Wen-t-id-ssekneɣ en entier, ad t-id-twalim. Donc, la direction de la jeunesse sportive de Kabylie porte à la connaissance des supporters de la JSK et de l'opinion publique de manière générale qu'un dépôt de plainte a été opéré auprès du parquet de Tizi Ouzou. Cette plainte est fondée sur quelques éléments émanant des résultats généraux de l'audit liés à des malversations financières commises durant l'ère de la précédente direction. Indépendamment de l'audit, la plainte fait également suite à une vérification de certains dossiers menés par la direction inhérents à des malversations financières portant sur des opérations de transfert de joueurs ainsi que sur une manipulation malveillante de la devise. Voilà d acu i d-tenna deg ulɣu-yakini la direction n la JSK. Bien sûr, aṭas i d-ikumantin ayakini ass-akini di les réseaux sociaux. Akken diɣenni yeffeɣ-d yiwen communiqué, il n'est pas authentifié, xas yeɛni les pages i t-id-ipartajin lemḥent-d akkagi belli ad yili iṣeḥḥa. Donc, ssufɣent-d kra les pages iqerben à l'ancienne direction. Un communiqué anda d-nnan, iheddren s yisem l'ancienne direction, i d-yeqqaren belli ayakini, le communiqué-agi d-tessufeɣ la direction la JSK ass-akini, lḥaqiqa, d anadi bac ad bḍun imferrǧen n la JSK i yeṭṭalaben asali n raselmal neɣ l'augmentation du capital. Ɣef wayakini, donc, ṭṭalaben bac ad tedxel la Cour des comptes, l'Inspection générale des finances, bac ad xedmen anadi iwessiɛen, un audit général, deg mi i d-tennulfa tkebbanit n la JSK, lmeɛna-s di 2010 alamma d 2022. U diɣenni ṭṭalaben akken ad d-tili yiwet, une commission indépendante de députés et élus APC, APW de la région et des comités des supporters bac ad d-inin ula d nutni awal-nsen ɛla ḥsab akka i t-id-yenna le communiqué-akini qu'on n'a pas authentifié, sers-d kan à la fin, ancienne direction, c'est tout. Mais est-ce que ṣeḥḥa, imi nwala les pages i t-id-yewwin quand même, d les pages yettabaɛen l'ancienne direction, ladɣa gar-asen l'Amicale internationale des supporters de la JSK, bien sûr, iqerben mliḥ ɣer la direction iɛeddan. Voilà, ilaq ad d-nawi awal fell-as ula d wakini, bac ad teẓrem kan d acu iḍerrun akkit ɣef uqerruy n la JSK. Nettkemmil. Akka, tura ad d-nawi awal ɣef tmes i yekkren tikkelt akini, truḥ tebɛed akkin ɣer ccerq n tmurt, anda i tessaweḍ texdem axeṣṣar ameqqran ass-akini di tama n lwilaya n Ṭṭarf. Lwilaya n Ṭṭarf, ladɣa di Lqala, anda tekker mliḥ tmes, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen tameddit akini, uqbel ad nebdu le direct akini, yeffeɣ-d usali i d-wwint kra n tilizriwin, qqaren belli azal n 24 ar 26 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, i tečča tmes, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, voilà, gar les pages i d-iheddren ɣef temsalt akini, tella yiwet la page n Friḥa, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha ɣur-s, xaṭer c'est la seule page i nwala akka teɣɣar i lemɛawna n les zones akini i yenḍerren. Ma tebɣam ad awen-id-ɣreɣ, yeṣɛeb cwiya le système-inu dakini, ad nwalit, na ad seyyi ad awen-id-ɣreɣ le communiqué i d-tessufeɣ la page akini. Donc, surfet-iyi dqiqa kan. L'association Secours et Sauvetage. L'association Secours et Sauvetage n Friḥa, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, tessufeɣ-d un plan ORSEC, anda i d-tger tiɣri i les secouristes nniḍen n la wilaya n Tizi Uzzu, bac ad heggin iman-nsen ad rzun ɣer lwilayat i tečča tmes akkagi, u ad ten-ɛiwnen. Donc, akka, selon les besoins recensés, nous avons besoin de moyens de transport, notamment secouristes, médecins, infirmiers, substances médicales et parapharmaceutiques, eau et fournitures alimentaires. Ad wen-id-fkeɣ, surfet-iyi ad seyyiɣ ad wen-id-ssaliɣ la page-ina. Surfet-iyi ma ssawḍeɣ ad tt-id-ssaliɣ. Normalement tuli-d, normalement tuli-d. Surfet-iyi kan, bac ad twalim les détails-nni i d-fkan. Il y a des numéros de téléphone, donc d lɛali lemɛawna n watmaten akken d-ɛawnen ilindi, akken teẓram, lwilaya n Tizi Uzzu, d tikkelt akini, d nnuba-s, win ur yezmir i lxir yerra areṭṭal. Ata le communiqué neɣ l'appel urgent i d-texdem la page akini, imi qqaren, ha-tt-ah wid ixedmen ccɣel akini. Voilà, l'association Secours et Sauvetage, voilà, akka tt-id-tettwalim dakini. D wikini i d-ixedmen leqdic akini, ḍelben-d deg ulɣu-yaki, appel urgent, ḍelben-d bac akini ad tili lemɛawna. Donc, akka tettwalim numéro-wat, ma tebɣam ad ten-tnutim, neɣ mbeɛd tzemrem ad ten-twalim i la vidéo, tzemrem ad tessiwlem ar numéro-wat akini, anda tzemrem ad tɛiwnem ama d idrimen, ama d ttawilat, akka tettwalim, wid diɣen izemren ad ddun, neɣ transport, win izemren ad d-ifk ttawilat n transport, ad awin lmakla d wayen nniḍen i wid yenḍerren di tedyant akini, donc, tedyant akini i d-yeḍran di tamiwin nniḍen n tmurt. Donc, voilà. Xeẓrut, tzemrem ad d-tuɣalem umbeɛd ad d-twalim numéro-wat akini, akka d-tettwalim dakini, i tikkelt nniḍen, anda tzemrem ad terzum, u ad tɛiwnem di leqdic akini. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsilt akini. Nekkni nessaweḍ lexbar, nessaweḍ awen lexbar. Kunwi xeẓret d acu i tzemrem ad t-txedmem. Tura ma d abya ad d-rreɣ lwelha-nwen ɣef tejmilt ara yuɣalen azekka dakini di le musée Bumjahed, le musée du Moudjahid, akini n temdint n Tizi Wezzu, i yiwen umeɣras, Yaḥu Waɛli, yewwḍen leɛfu Rebbi, neɣ yeɣlin di tegnit n lḥerma, di tama n Yiflisen, di juillet iɛeddan, xedmen-as dinna akkagi ayen ara t-id-yesmektin, lḥaǧa ara t-id-yesmektin. Azekka ad d-hedren fell-as, ad yili leqdic dakini di le musée du Moudjahid, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem leqdic akini imeɣrasen am netta, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt akini. Aṭas n leqdicat nniḍen i d-yettilin ussan akini dakini di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, ladɣa yiwet tejmilt i ttheggin ad tt-xedmen, ad rren tajmilt i unaẓur ameqqran Akli Yeḥyaten, akka i tettwalim ɣer deffir-i. Ass-agi yeffeɣ-d le programme. Le programme, donc, n tejmilt akini ara s-rren i Akli Yeḥyaten. Ma tebɣam ad tt-id-twalim, ha-t-a dakini, surfet-iyi, ilaq ad kkseɣ tiswiɛin, certaines choses xeddmeɣ-tent-id dakini pour mieux communiquer, tiswiɛin ttjinint. Voilà le programme i d-ssufɣen ass-akini wid lɛerc At Mendas, dakini di Buɣni, di lwilaya n Tizi Uzzu, ad s-rren tajmilt, donc, ass n 19 akini ɣuct, deg At Mendas, dinna di Buɣni. Donc, ɣef 9, ad d-tili une parade di la maison jeune n At Mendas, umbeɛd, ad sersen tamuqint ijeǧǧigen di le monument n ccuhada di Ɣeldan. Umbeɛd, ad sersen tamuqint ijeǧǧigen nniḍen di lakul n watmaten Belɛerbi. Umbeɛd ad tili une conférence ɣef ayen yexdem di tawra Akli Yeḥyaten, ara d-cehden fell-as la direction des moudjahidines n la wilaya n Tizi Uzzu. Umbeɛd ad as-xedmen dinna ɣef 11:15 une cérémonie d'hommage i Akli Yeḥyaten. Ad d-tili une conférence de presse nneṣ n ssaɛa mbeɛd, ɣef 11:45 dqayeq. Umbeɛd, ɣef 4 n tmeddit, ad d-tili une conférence nniḍen ɣef le parcours artistique tikkelt akini n Akli Yeḥyaten, animée par monsieur Abdelkader Ben Daɛmac. Ɣef 6 n tmeddit, ad d-tili yiwet tegnit n ccna, un gala hommage, d tajmilt ara s-rren i Akli Yeḥyaten. Donc, voilà, ur tettut ara ass n 19 akini ara d-tili tejmilt akini ara yerr lɛerc At Mendas akk tidukli n dinna, amek i s-qqaren, tidukli tadelsant Tala n Yilef, s lemɛawna n l'APW n Tizi Uzzu. Voilà d acu ara d-yebɣi ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini. Tanemmirt. Ad nuɣal umbeɛd ɣer leqdicat i d-itteddun di taggara n waggur akini, n aggur n ɣuct. Déjà llan kra n leqdicat i tteddun, ad faken dɣa sya ar 20 akini, tella tfaska uṭapi n At Hicam i tteddun. Donc, ass n lǧemɛa yakini, ad d-tili, donc, ass n 19 akini, ad d-yili usensi n weẓru n ṭhur, dihina, tikkelt akini ara t-ixedmen d, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, d asensi n weẓru n ṭhur, tikkelt akini d taddart n At Ɛettu ara t-ixedmen, mbeɛd imi texdem Zubga akked d At Ɛdella. Donc, tzemrem ad terzum ar dihina, d tameɣra tameqqrant i d-yettilin mkul seggas, tettuɣal-d lɛada-yakini i d-yesdukkulen atmaten akked wid iḥemmlen tamurt n Leqbayel, iḥemmlen ad ẓuren tamurt n Leqbayel s leɛwayed-ines. Umbeɛd tella diɣenni, tetteddu-d yiwet n tmeɣra nniḍen, rrif kan, dima dinna, di tama Iferḥunen d Ililten, tikkelt-agi Ililten, Tifilkut, ara ixedmen ula d nettat asensi n Welqaḍi, ass lǧemɛa yakini, ɣef 8 n ṣṣbeḥ d asawen, umbeɛd ass n 20, neɣ ass n ssebt, ad d-yili asensi n Usidi Ɛli di 8 n ṣṣbeḥ d asawen. Voilà, diɣenni leqdic, lɛada diɣenni ma tebɣam ad truḥem, ad tt-id-tẓurem. Tella diɣenni lɛada nniḍen, meɛna takini, ama d ass n 26 ɣuct ara d-yili di taddart n Tirurda, ad d-yili usensi n Umrab Saɛid. Umrab Saɛid, akka i s-qqaren. D lɛada diɣenni dinna, ma tebɣam ad tissinem leɛwayed n tudrin n tmurt n Leqbayel, tzemrem ad terzum ad d-twalim akk ayakini. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.